Inggih, inggih, inggih. Kebatan petén nggih. Sandal, koran, anggi-anggi, nyanan menék muting. Aduh. Inggih, sadurung lantur ngaturang ayah. Om Swastiastu. Asal bo Calonarang, jadi jojo. Jag sing ja di Gianyar, sing di Tabanan, sing di Karangasem, asal suba Calonarang, jag pasti ramé, pasti. Coba prémbon ada ini, liu-liu né mabalih ajak papat. Malaysia ajak pemangku kan. Tuh, lihat dah sini ngalin tuh. Tapi yén sampun Calonarang, Ida Batara tedun napak siti, wih, luar biasa. Ramé, pasti ramé. Karena napi? Karena Calonarang nika dija-dija pasti. Nggih, tepuk tangan, tepuk tangan, pada cepok naik. Nggih. Panten madu ngunjang apa nya sing ngomong gitu itu gitu. Aduh. Aduh, boleh titiang ada ayah mangkin iki malih. Tuh, demen ati penyanggra duwé luar biasa. Tepuk tangan dumun ring penyanggra. Iki mau jati-jati uning ngajegang Bali, ngajiang pragina bisa. Wih, pica bin siapa nunas pica. Konén melah jit pragina negak di karpet itu sakit sret kopi itu. Konén nunas kopi sret jaja petang ingka bener. Sepanang nunas pica. Bin laku Ratu Betara né ané ngicén pica nika tuh PKK ijo laku ibu né baju kuning tuh malu ngenas. Pilih né kalau né ngicén nunas wédang nika PKK né jit paling gedé. Aduh, aduh, boleh nih, Bu. Wah, lu nih jit gedé. Apa kapar gedé? Wah, kelipuh, kelipuh, kelipuh. Pada seledéné kapar misi kopi tetelu. Gedé nang wadah. Tapi terus terang kali kasal pengraosan PKK, kasal ngomong-ngomong masalah PKK, mangkin ampun sedang tren PKK. PKK sedang naik daun mangkin. Makanya bajang-bajang out PKK maju. Dija teng itu mangkin. Ampun ngraos di kota, di désa, napi ten wénten PKK. Sekogong PKK. Maju. Pesantian PKK. Sami. Mangkin yang terakhir yang ngetren Rejang Renteng. Iki mun wénten Rejang Renteng. Pasti si malu dini. Di désa aja si duri. Paling teori ya. Ayo Rejang Renteng, ben kalau kurenan dia dadi ketuané, Bu. Kurenan dia dadi kelian Rejang Renteng. Boren latihan 3 bulan. Selin sanjo latihan 3 bulan nih. Semengan latihan, tengah latihan, peteng latihan terus gitu. 3 bulan. Orang yang laku cit ukut mati makenta cuma. Kumpul kali latihan, latihan Rejang Renteng. Wéh, Ratu di Kalmanggo ben, wéh, ampurung tiang ngotang kurenan tiang bedik nih. Wis ngarkasih niki ampun. Modal di Pura Puseh. Manggo mau coba Rejang Renteng. Jani Kalmanggo nih, uling pisanjo mesti nyak pules petani. Kurenan dia nih. Kadén nak ngelamang man ngigel sing. Kadén nak ngelamang man ngayah sing. Sing nyak pules matané ngelamang kal mau payas. Wih, orang kurenan tiang kal ngigel jam 8 peteng niki. Ling jam 10 semengan buka salon. Mau payas. Jam 12 mulih, omang kucit ngamah. Orang tiang sing sombong, kurenan tiang omang kucit ngamah, nganggon bulu mata. Nganggon merah pipi, mau lipstik, nganggon sanggul, natat maman kucit. Wih, lo pejalan nih, ngetepek sanggul nih, natat maman kucit, kan dia ada apa adanya di gelogor kucit nih, meriok maman kucit, priok, bengong, kucit nih. Ngamah si mama nih. Tunggul bengong mau balik kurenan dia. Tapi seget lusiknya ada apa tujuannya sebenarnya kurenan dia ngayah Rejang Renteng. Tujuannya kalau man ngayah gigis ada tujuannya kalau ngayah kalau ngajak ke seni budaya yang dukung. Kemau cara jani tujuannya wah besik tujuannya. Pang maan selfie. Sangkal yang ngayah ya Rejang Renteng uling semeng kanti ka peteng tuh pang 60 maan selfie. Baru bangun be selfie. Majalan ke WC selfie. Ke tegalé ngalih saang selfie. Nak tren kadi mangkin. Sangkala, Bu, ya, Ibu, Bapak sareng sami. Yén nak majalan ka pura, ipidan ngeloh jani ba sing patuh, melénan. Yén nak majalan ka pura, pidan niki atur tiang pasti marérod satu keluarga. Ibu di muka, nyuun banten, natat panah. Bapakné di belakang, matalang. Pidan to. Jani ba mabading 180 derajat nih. Majalan ka pura, marérod satu keluarga, ibu di muka, matalang. Oré nyuun banten, ba sing nyidang nyuun banten. Udah nyuun banten. Sanggul isi amun kucit gedé. Konén bé misi bunga bé suud. Jalé oré natat panah, udah natat panah. Lima tengawan misi HP, lima tengepot natat tas. Majalan ka pura ngotés tayungné, ih. Bilang ada angkul-angkul nak luung, selfie. Langsung upload foto nggak status OTW Pura Dalem. Tapi nika masih mendingan. Ampura dadong dia jumah banén galung niki, Bu. Mau kirim mati nu selfie, Mas. Milu nggak status OTW Swarga Loka. Aduh, kémaon terus terang, tiang ampura demen ati polih ngaturang ayah niki kan niki ciri ida dané sareng sami ngajegang seni lan budaya sira malih. Karena yang raosang hidup di Bali ini ya orang kéweh-kéweh, ya orang aluh-aluh. Di Bali itu jadi raos tiang diatur tiang mara nika mapayas. Akéh atur nih. Kalian di pura mangkin yén ka pura nuju ka pura kéngkén payasé, undangan kéngkén payasé, pakaiané. Nah, kéweh. Ampun aja mau pakaian, kadi rasa pakai parfum. Nganggon lengis mi, Bu. Di Bali nak sing dadi ngawag. Harus ada aturannya nika. Jangan atur mangkin. Yang kalau yang nganggon lengis mi, kalau pakai parfum, nika harus sesuai dengan umur. Sing dadi ngawag. Contoh atur mangkin yang ada nak umur nu cenik-cenik niki, yang nak masuk baru SD lah. Yang nak nu SD niki bau parfum nih ya, kan dados lebihan kin kapur barus. Akal yang tu nak liwat, siuh kapur barus kin baunya cenik betul. Nah, yang sampun masuk SMP, SMA, ABG raosno. Niki baru bau parfum harus keras, menyengat, selak 2 kilo bang bau. Casablanca, Gatsby. Bagian keras-keras nih. Nah, yang sampun lingsir, madué rabi, tapi malih sampun madué nak alit, ten dados kénten. Bau parfum harus lembut, kembali ke alam. Cenana. Jepaka. Jempiring. Nah, yang sampun umur 60 tahun niki wau kembali keras, menyengat. Balsem. GPU. Boreh. Tapi balé sampun umur 80 tahun sing ngidang tuun ling di balé niki pin keras. Mangsit. Nah, kénten yang udah di Bali, raosang sangkala ngajegang Bali, yang raosang ngajeg Bali, saking riki, saking kayun, saking manah. Yang mula kang ngajak nih, bala tuh, kéweh. Mari mangkin ampun titiang polih ngaturang ayah niki, wih, demen atin titiang. Kalau tiang lah timpal, pada ojak tiang orto masih, niki timpal uling joh niki. Agak lambat, lelet, tekaning, kéweh saja nih. Kau ngajak ngayah, pakai paling duri gini. Nih, jo kadén kotok nih, lemu nih, boya bangun nih. Beruk, beruk nyapling sidang kan singkal gading pracicing kruang-kruing baluan lilih gomleng cina kobleng anggo-anggo. Laladon, laladon, puniki nata caca, nata biu maginyo. Adi bungut nyantung, bungut nyantung, bungut kaming, kaming, lombok manakan. Riga dong di bali besi panah ira geladi. Undip, undip, tunu, tunu, bikang, bikang, songkani, prakasida. Melai pagedepok, tepukin. Catur Kusuma, lé, Mas. Apa gitu? Terima kasih ngono bahasa Bali apa ya, nggih? Matur suksema. Maturan kesema. Suksema. Nggih. Coba. Suku sema. Ah, suksema. Suksema. Oh, tuh. Inggih, kaping ajengan. Pertama-tama no bahasa Bali apa ya, nggih? Kaping ajeng. Ini kaping ajengan. Inggih, nyomanin. Yé. Ulangi. Nyumunin. Manin. Nggih, ulungan. Ah. Ulangi. Pangpong. Oh. Inggih. Rahajeng pengit Ida Dane. Selamat malam tuh apa ya bahasa Bali apa ya nggih? Rahajeng wengi. Pengit entut gedén situ. Sing cing entut. Sing. Berarti cang ya. Ah. Inggih, rahajeng wengi Ida Dane semeton iriki ring Desa Adat Penampahan. Wajib. Memang belih keras. Ane benar apa? Pekatahan. Apa dane? Senapan. Betul. Senapan. Apaan? Ring Kedir. Kediri. Ah, kata Bang Kediri. Kedir. Hampura tiang mriki meju. Juk. Majujuk. Ju ini. Majujuk. Terus kemarin sing orang majujuk. Jukne pas megelekan. Ada. Maju. Juk. Ragane nang malu. Tiang ungkul-ungkul ngewekan jero mangku nang mriki benten ampura, tiang sugriwa. Tapi nang Sugra. Su. Aku su. Susun ngene. Oh. Aku su. Ah, susu. Gra-gra. Ah, gra-gra. Sugriwa. Sumbali. Ada. Sugriwa Sumbali itu adane cerita Ramanaya. Ye. Margarana. Ada. Apa Jembrana ya? Ramayana. Marman menyama. Ya. Ramayana. Oh, tapi kan ngelah nyama itu Sang Rama. Iya dong. Di Rama, Laksmana, Sinta, Landa. Buku tuh. Buku Gijo. Ye. Buku. W U. W U ku. Kuwu. Ah. Aduh, aduh. Buku. Pangpong. Ye. Kalau wuku kan telung, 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 30. 30 ya. Sinta, Landep, Ah, tuh. Ukir, Kulantir, Tolu, Kedumrek. Ah. Apa ya? Kumrek, kumrek. Kumregek. Ye. Kumrek. Kumrek. Wariga, Warigadian, Konyang, sing lapor. Ada. Oh, Gadian, Konyang kan sing lapor ya. Ye. Pelih ya? Pelih tuh ada Cibarang, ada yang situ. Warigadian, lihat tuh. Warigadian, Banyuwangi. Alah. Apa? Julungwangi. Banyuwangi. Julungwangi. Julungwangi, Samsung. Iya. Haji Kudo sih. Sungsang, Samsung. Julungwangi, Sungsang. Sungsang, Gundolan. Apa ya? Dunggolan, Gundolan. Dunggolan. Dunggulan, Kuningan, Gadangan, Barahan, Oranye. Ini warna lah gua. Banyak berumbun. Ye. Lén, ini wuku dah Kuningan. Langkir, Medang Sia. Dasa, 11. Ya. Ayo, kan di. Cing orang sia kan dasa. Ye, Medang Sia tuh wuku tuh. Oh, ya, Medang Sia. Wujud. Pang, Bang. Hah. Wujud, Pang. Tuh, Bos, wujud kan pang, Bang. Hah. Pang. Wujud apa? Wujud, Pang. Tuh, gitu. Tuh, Bang. Wujud, Pang. Oh ya, pang, engken. Lanjut. Pang, pokoknya misi apa tuh, megigih gambir. Ada. Nak nginang megigih gambir. Merakih gambir, megigih gambir. Megigih. Merakih. Gambir. Merauke, Tamir, Bulu, Uguk. Siapané Uguk? Ada di Bala Ugu, adi Bulu Uguk tadi. Bala Ugu, Wayang, Kelau, Dukut, Watu Renggong. Iya. Watu Gunung, Watu Renggong. Mula lancar gén tapi belih ya kénten nak. Pak, Bu, tiang adané gén wau melajah tiang Ratu Betara pang gondong 27 ya tiang ya. Tiang niki nak penduduk pendatang, tiang saking Jawi. Tapi astungkara ya. Astungkara, arti astungkara. Tiang astungkara, tiang sampun dados nak Bali. Tiang demen dados nak Bali, kuren tiang gén nak Bali jegég semere gonjreng. Tiang bangga sebagai orang Bali, soalnya nak Bali terkenal di seluruh dunia jemet makarya. Tepuk tangan buat nak Bali ya, tepuk ya. Jalan, cuma tiang tugas niki oh, jalan di Pura Delem. Iya. Berapa? Pura Dalem, Pura Delem. Pura Dalem tiang ngayah, ngaé glakat, ngaé sengkui, ngaé penjor, ngaé tamas, ngaé cepek. Tiang mula jumah terkenal, mula jelema ngaé-ngaé. Ngaé kéné kéto-kéto. To madan tukang gaé, ngaé mau ngaé-ngaé. Bang ada aturan, tiang cuma lamun tiang mulih ke Jawa, delok nduk tiang panak tiang di Jawa wénten siki. Si bung lakuran di Jawa. Dia wénten siki. Bung panak. Lah panak bo 16 tiban bo bajang. Wih, bo bajang. Tapi putus sekolah teng idang masukin sekolah biaya pendidikan Ratu Kota Arwa, senep puasang tiang yo mahal. Langsung megaé kan panak tiang. Dija ya megaé? Megaé kadang-kadang megaé, kadang-kadang libur gitu, kadang-kadang nelen megaé, tergantung bosné. Oh gitu. Nah, yang penting gajinya lumayan. Tiang sai kirim pis ke Bali. Oh gitu. 1 juta, 3 juta, tugasnya 1 M kirim. 1 miliar. Yang satu ember mah. Yang sing ngelah ember dong. Ramamu nang Bali ora duwé ember, tak kirim sitok ya nggih. Nggih, Rama ketuan. Miliar gitu. Mau men panak di Jawa dija megaé itu? Di seluler. Oh, di kéné dagang HP itu. Sing. Di seluler. Seluler itu kan dagang HP itu. Tapi panak cang sing medagang HP. Men dija? Seluler. Seluler. Selalu keles jaler. Ada. Panak tiang ya buang saja di Jawa. Tiang mbok gedebok pasang tiang. Hai, gedeg, gedeg, gedebok. Mbok gedeg pasang tiang mulih tiang ke Jawa tugas niki opak panak ya. Iya, Bu, sampeyan iki nyambut gawe sing elek-elek kaya ngono saiki ramamu sampe entut bubul bangkiang sakit. Ngaingi ketuan ya. Iki bener ya. Jani mbok kelih mbacang telah truna-truna kan nyoba-nyoba nyi. Bapan nyine cepok kan sing kaen. Sing dadi brengsek iki. Sing dadi panak, dadi rama nyoba panak sing dadi. Ane dadi nyen. Waduh. Masa panak tiang jegég tak coba aja buta kalo. Buta kalo, umut iki. Saya heran ke cicang punya mulai makelo saja matimpal aja cai kene tawang kene kalau asal sing mau ling Bali cimen. Yang mau uling Jawa. Oh gitu. Asalnya ning Jawa. Tong asal mau teko kan langsung mapayas ini nunas wedang. Saya pasal ci uli ijo. Uli tuni mbok drika yang di sekolah drika ruangan Pak Kepsek yang kepala sek. Sing ngerti ya nek Jawa sing ngerti. Maksud cang, KTP ci dija KTP? Di dompete. Lu masa di jalane ngejang KTP kan lilik motor ya. Masuk kau, umah ci ijo, umah ci. Umah cange ijo. Sing ada ngapa umah mayon. Sing, aduh, kewan ngomong lagi. Maksud cange apa nah? Pelekat ci dija, pelekat ci dija, lekat ci dija? Rumah sakit. Ah. Sing, sing Betara Hyang Guru ci dija? Waduh, kalau tiang Betara Hyang Guru, kalau guru SMP, SD, SMA, itu melah ya tiang ya. Sing maksudnya, orang aja. Betara Hyang Guru mara kan tiang meli pelinggih Tunggun Karang, bisa ya. Oh. Pikir kijo-kijo matur, tiang mriko Tunggun Karang tugas niki meli di Kaplet. Kapal, kapal, kaplet. Kapal suba makelo kan let ya kaplet, kaplet gitu. Pak, swastiastu Pak, tiang numbas pelinggih langsung misi Betara nggih. Ci ngawag sing dadi kéto. Ngawag nak, ada nak maluan ajak tiang belanja, munyiné patuh ajak tiang. Nggih, bener. Pak, tiang meli pelinggih langsung misi batarané nggih, kéto. Wah, itu maksudnya bataran, batakné itu bataran, ada ci Betara. Berarti pelih ya, nggih? Pelih, pelih ningan to. Oh, kéto, soalnya tiang ngelah geginan masih bedik di Bali. Apa geginan di Bali? Kadang-kadang tiang dadi menegok, luas ke segara. Di pasih. Ya, gonggong. Mancing nganggo umpan cacing, ané ngamah becing-becing. Kéto ganti umpané nganggo biu. Apa? Nama? Yuyu. Kok kéto seluk-seluk kantong misi kacang. Ganti umpané? Mancing nganggo kacang. Ning amah? Cang. Daripada iya kan ngamah cang sing ngamah-ngamah ya. Berarti ganti umpané, ganti. Apa, Nggon? Waci ya, Nggon? Ning amah? Ci. Waduh. Masa ané mancing ngamah béné apa ya kelaparannya béné. Jelema apa ya béné to? Ada apa jelema? Lamun sing man yang bisa gedeg di pasih emosi ya tiang. Nggih. Kamu ikan-ikan semua ini, kétoan ya. Kamu nggak ngerti perasaan saya sebagai pandika. Hah? Kamu butuh makan, saya butuh makan, tapi jangan makan butuh saya ya. Ci lengeh ngomong, jak bé ngomong kéto. Kok gedeg basang sing nyang ngamah pancing ya? Ayo nih gitu nih. Kembali seni budaya. Kalau seni budaya di Bali mau terkenal. Ayo, luar biasa. PKK Rejang Renteng. Rejang Renteng. Kalau alit-alit Rejang Dewa. Rejang Dewa. Kalau tiang sebagai kéné buat tua-tua lah tiang muruk, tapi ulah-ulah ya paman ngatur ayah di pura. Oh, bisa masih. Tugas niki ngatur ayah di pura, Pak Jero Mangku Ampura, tiang juk pecalang ya Ratu Betara. Senep ya tiang ya. Adi, apa sih bisa juk pecalang? Makidung. Bisa makidung. Makané juk pecalang tiang konden apal. Nak kéngkén lah nih kidungné. Pak Jero Mangku Ampura, tiang kadék cilik Tukimin Argawa, ben dini ben ditu. Iya. Tiang ngatur ayah kidungan ya nggih, oh nah kemo-kemo kayak lanjut kétoan ayah Jero Mangku, kok dagu-dagu ya langsung ngemak meh. Langsung ayah. Purwaningkah. Wah. Langsung pecalangné makecos. Pas suwun ci makidung nying ci ngorin ningkang di pura kétoan ya Ratu Betara. Oh, mau bading, ci mau bading. Bading. Au. Ningkang purwa. Iya. Au. Kau sing mau bading. Nyén purwa. Ci mau bading kok. Ningkang mau bading. Purwakaning sing ningkang. Iya. Nyanan banget. Tulad aja alit-alit mau pelih-pelih kan raga pelih dadi nak tua ya. Ané patut ampura nggih alit-alit nggih. Purwakaning aripta ro. Jero, jero cicing majun plastik, jero ci. Majun plastik apa ci macam-macam, Rejang Dewa, Kulingsek, Kerauhan ya gimana? Rejang Dewa, Kerauhan. Rejang Dewa aja 30, Kerauhan 28. Benda dua. Mulih. Belet ben ngruang nak Kerauhan aja liu saja. Gitu, suwarga. Tuh, pada kesenian. Tari Manuk Rawa terkenal. Terkenal. Tari Sekar Ibing. Aja. Sekar Jagat. Liu. Sekar Jepun. Tari Margapati. Margapati. Yudapati. Yudapati. Ngasenpati. Oh. Mara pesu ngesek, sek, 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 sek. Nak gelem tuh. Tari Belibis. Oh, tari Belibis. Tari nak sugih-sugih. Oh, tadi itu. Oh, sebilang ngigel Belibis kan sugih ya. Ah. Itu nak balas, aku Belibis gitu nak. Tari Kijang. Oh, tari Kijang tau aja tuh. Engken. Tari Kijang yang nganggo helm misi tanduk tuh tari Kijang tadi. Tai belek kok tari Bali kok nganggo helm. Momen apa dah? Galungan ada. Arah. Galungan. Galungan matanduk. Matanduk dong. Pelih cuma cang sing tari Kijang itu. Ini cuma sing kan. Nak kene tari Kijang cuma tiang ya apa ampura nak luh dasa muani dasa pasang-pasangan mara pesu. Kijang jangi jangger arah kijang jangi jangger. Oh, tari Kijang jangi jangger tuh adane. Lo jangger adane tuh. Tapi gendingané kok kijang-kijang. Kéné to kijang-kijang to tadi janger adané to. Tapi demen ya ngigel kéto. Wong to. Apa kita? Kijang jangi janger aras, kijang jangi janger seriang entu rara roti, sebilang entut pesu tai. Jangerné bolan siang, engkén, mising. Yé. Kecai wong. Engkén. Caé, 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 itu, itu, pak, itu, bong, kopyak, yak, kopyak, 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 yak, kopyak, kopyak, sedih kincing, kopyak, abang, cepuk, nyungkling, kete, bolong. Kaya cang bolong, men ci gendingan. Menang daripada empat nyanan ben operasi ya. Ngaé-ngaé, iki jangan dijapur, ada janger begitu. Lebo. Nah. Cilik. Duh, sing nawang nak latihan janger apa? Latihan janger, latihan janger nang ngudiang kada tuling tuning. Tai grada gruduk, kangin kauh memunyi sing nawang unuk, ci. Lagu ci nemu ci sebaya pajak, ci. Nang engkén ada ditu, nang ngudiang ada ditu, ha? Aduh, bungut banyak pajak. Yén bawa kéné timbang ngadu-ngadu, bawa anu jelema suud minum nih, bawa kéto. Nah, nah, latihan di banjar kok adu-adu ya. Mulai, Cimo. Kalau Cimo muni sekarang, Ci, ha? Ketagihan kéngkén. Ha? Ketagihan kéngkén. Sing ten beneh. Ci lawan kok. Ayo, ini, betul ke celak tembok. Sangsot aslinya. Sangsot, sangsot, kepelita sang aslinya, nah. Serut cang bungut dia, kayak tuan ya. Woi, main bungut ni, serut cang bungut ni. Oh, naga serut bungut. Ayo. Kepeleter sang bungut sini, kan? Woi, naga peleter, main peleter ni. Ya, paku cang bungut ni. Tuh. Paku, gitu. Ayo. Ngain meja, nasnya. Nah, tuan. Nah, apa lo meja? Meja makan apa meja belajar? Meja makan apa meja belajar? Meja makan. Yén meja makan, oh, mau makan meja. Lah meja makan, pang bentak pasang ya. Jog mula seken, cita sing kena pancing ingaté bener. Lho, yén mbok kena cang ujang cang keto semambuh aja, Ci. Ya, apa dane tandruh aja, Ci. Tandruh semambuh. Buat mana semambuh. Uling pidan suba cai ngaturang ayah. Yén mula cai subakti kapening bener, bener uling bo, kena ban cai nginget. Eh, orang nak ibu bener-bener. Betawang Gusti Patih misi ibu, belum. Belakang iban cai, belakang iban cai, gelem bener. Biasanya aku ngenah cokor ijo, jadi ati sandal jepit dia ngenah juga. Ya? Gitu, Gusti Pitah, Gusti Pitah Palu. Ah, ada pitah. Gustinya. Patih. Aja ketinggal mandek kan ya. Repot saja demen. Terus, terus medel Palu. Ah, medal. Mantu, Bang. Laksanana. Anang astaya yang suksma. Ri sapamadikan jati. Oh. Dados tabung wijang ring jagat Kediri. Pulang mangap dini di Kediri Raja. Kula mamargiang Dharma. Nah. Nah, ke Pak DPR itu tuh, dekuk tuh lengaran tuh. Ya. Bangau, bangau, bengong, cai. Bengong, di tiang bengong. Nggih. Sayuwakti mawibawa madur games pamijilan Palungguh Gusti. Yén saja kita cedanin ulun, cedanin ulun, cedanin ulun, cedanin ulun. Ya, Ding. Cedanin dané Gusti Patih. Yén ring dija rereh titiang. Yén ring segara. Yén ring segara. Benar. Wih, Déwa Ratu bengong titiang. Cara apa? Dan péndah selat sailinge Ida Sang Hyang Bagus Baruna sing. Baruna mawibawa. Pada nyamin pada, aeng, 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 aeng. Aduh. Héi. Iya. Yang bengong. Jadané? Waduh. Ring dija rerang. Yén ring swarga loka kadiang punapa to? Yén ring swarga loka nirgamayang titiang Palungguh Gusti. Tuan Bina Waluya kadi Sang Hyang Yama Dipati ngenterang watek ciger bala diri ratu. Sing ada lakar ban. Dan wénten purun. Makejang. Sami semuyuk. Semuyuk ngaturang ayah, ngaturang pati kapening bener. Jantene kéngkén keneh jani ngaturang ayah kapening beneh. Untuk mabading jangan milu mabading ya. Apa sih? Ya gini. Kamu? Ya, mau. Benar. Nggih. Bu. Ini dari apa? Yang dados parekan ya. Tuh ya dadi parekan yang ngiring di jam masa ada nang ngiring di malu. Doli benane cai. Yén ning gelas suba mabading, milu mabalik. Yang milu nuntut doli. Nah. Oh, berarti pelih tuh. Pelih itu? Mabading orang-orang nama bading naik. Nah, minimal ngeliting lah. Ngeliting aja si motor lah. Ada boleh selip dijebol, itu ketabrakan tuh. Ngelah di otak. Hah? Yang ngelah otak tuh apa napa? Anggon berpikir ngelah otak, sing anggon meju, sing ngelah otak, ha? Jit menawa meju. Dia tawang kita, tenang ya, Ida Dané Agung, main lah, kudu dia menang. Pokoknya tutup kan ngiring kan idam, berarti raga pelih urusan yang mabading, berarti nyalip. Ah, alih haluan nih lu. Alih haluan. Benar. Yes. Pasti tadi mapalu, mapalu bahaya. Oke. Ten mapalu, kita bahaya, tabrakan, tabrakan, kecelakaan. Kecelakaan, kecelakaan. Sing kena, sing kena. Coba. Coba siaga sing ngiring? Nggih, tiang ngiring. Tanya mau ngiring. Woi! Tuh, bungut cai kena. Sikone dangkangan niku. Kok petang ini malah ya? Dot yang keplok, yang bagus, ngeplok iban yang berdiri. Alah, ngawak dangkangan. Kenal sing madan dangkang, kengken nang dangkangan. Simbah dongkang dulu. Ya, kengken. Ayo, wonten ya, kecek, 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 kecek. Kumuk, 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 kumuk. Bru. Memang ini tuh dangkangan, dini mentul, dini mentul, dini paling gede mentul. Mesti simbah dangkangan tuh. Apa tuh? Tetep TV tuh. TV apa nih nyotot? Milu. Ya, yang heran gitu. Si Bate nih. Heran itu apa? Apa? Kan tiang mataken nemu beda sekan-sekan niki. Ulian sing nawang niki. Oh, ulian sing nawang. Ampunan tiang raos ngelanggano nggih. Adi. Gusti niki kari alit tapi sampun dhuwur. 20 tiban lebih yusan gelah. Sampun 20 tiban. Benar. Sampun dewasa. Sampun dhuwur. Yen sampun Tur kudiang kari nganggé pempes. Eh, kén orang ci pempes. Niki ten pempes niki? Né nama, né kancut adané orang ci tuh. Ya kancut tuh kéné, dia kancut ngelénténg. Udah ada kancut ke mall aku. Untuk kancut banyak tegul mai untuk menjaga kemungkinan kalau pempesnya bocor, gawah ngorang. Sing ja kéto sujatiné, né madan kancut. Yén bener suba truna. Oké. Ci, ci, ya, ya. Ci suba tua. Ya, ya, tua. Pastika kancut ciné nglénténg. Oh, yén nak tua kancutné nglénténg. Tuh. Yén nak truna cara bener, bener, bener. Nggih. Mai macelep. Oh, macelep kancut mrika. Ah. Men béda kancut yang macelep. Eh. Sing kancut maksudnya kancut. Ci bunga ci masak nagih macelep. Cang sai ngiring Ida sing nagih macelep. Oh. Pang ya Ida nang cang deh. Aduh. Aduh. Ida sampai nagih nanggung itu ya. Masa jeruk makan jeruk? Enggak boleh. Terus sing dadi kita nyanan mabuk ya nah. Saja. Kalau salak makan penili, boleh lah. Nah, langsung. Kalau jeruk ternyata buang. Eh, ci ngawag-ngawag, ci. Loh. Ayo, lo, deh. Asané tawang pragina di sini. Pidan sesai pabalih di TV ya, sa. Cang bokon ngorang kéto. Engkén. Tau bos sai ngiring pisan. Ah. Raga cuma pabalih. Jlemoné. Ah, jlemoné, adi. Maksudnya itu kan jelema. Eh, sing dadi itu bisa jelema. Tadi gitu dogén naik. Lu kadén jang sing jingah tuh lah. Kok kisi-kisi. Eh, tunas ring Sekaa Gemblung mangda balé enem linggih. Balé pisan niki ring Sekaa Gemblung. Aduh. Mangda ring balé Banjar balé enem niki. San Gemblung sané can niki. Oh. Suka gong nih kemonyanan yang nih ngameleng niki. Mangda patut kan becik antuk niki. Mau pernah siap-siap. Seka Gelembung jurus. Seka Gemblung. Gemblung. Ada nak seka Gelembung. Nggih, sané rumasa nyarengin ngaturang ayah seka Gemblung menawi pacang wénten karya, selanturnyané durusang ngrereh genah menawi balerné mangda patut mrika wénten wédang téh sampun sadia mrika. Yén sing ada ci tanggung jawab. Jawab iki saking petani. Lanjut, nah. Ngiring sapamargandane, ngiring kepatihan, pinaka andel-andel ring jagat Kediri Raja. Titiang pinaka parekan mangda patut yén titiang nampa nyuwun kaditen wecanan Palungguh Gusti, mangda nénten titiang sekadi koping nglewatin tanduk, nénten ya titiang ngawak, titiang malaksana yén ten wénten titah saking Palungguh Gusti, awinan lurus mau mangkin. Naralia kabaosan. Nénten gumanti wénten sios kekalih ketiga sané gumanti pacang baosang Palungguh Gusti. Mau patih sesik. Apa liwat tuh? Patih. Oh, patih. Ring Kadiri niramalinga. Wénten raris niki nyatpada Palungguh Gusti ngiring kadi pamargan Ida Sang Prabu niki ring jagat Kediri. Ngiring Ida Saswana. Raris sané mangkin ngabih linggih Ida iriki ring jagat Kediri Raja. Pinaka bulang mangap pangapang-ambang iriki pamekas ring jagat Kediri. Mangka langkung, langkung. Wing pasuécan Ida Sang Prabu majeng ring Palungguh Cokor Gusti sampun sandang baosang malih jeg sampun mawowoh-wowoh paicané Ratu. Asin tunas kadagingnya. Mangda kalintang suéca, napi ja kayunan Palungguh Kunti, jaga icén. Séda jati jaga. Apa Ida Putu Bakti? Di. Kéwala né jani kéné lantas. Unduké dini di puri. Indik napi? Rua bini dané sing dadi lakar pasahang jelé kelawan ing melah. Kekalih sané mabinoyan punika wantah dados sesiki. Nah. Rua bineda kabaos. Ah, inggih. Tegah éné bet cenik kelih senang tadi pasangan agung tuh. Inggih, betul, betul. Kai kadén suba nawang. Inggih. Kéngkén ngisin peparumané tuh. Lagi titiang ngiring. Ring dija sampun rauh niki, Gusti? Ring dija niki, Gusti? Jalan. Oh, koné nuju. Nuju. Titiang ngiring. Bakak, bakak. Mara tiang pesu buyaan, jangan nak kéto. Ratu, ida dané tiang sareng sami. Om Swastiastu. Ratu Gargita, manah titiang lamun buka jani kénten. Napi sané mawinan? Boleh, titiang aturang ayah ring ajeng ida dané sareng sami, ping kalih ring sesuunan sané katuran puja wali sané mangkin kénten. Niki Kang Yang, Bu, nggih, Pak, nggih, tiang dadi nak luh kapak-kapak. Ngekewah ban tiang apa tengah bahan tiang tuh. Nget makejang kekeh. Ratu kekeh duur kekeh beteng. Kadang tiang aluh dadi nak luh dadi nak bajang mangkin kewah. Ya, yén cang dados nak bajang mangkin kénten. Nak tulia bunga sedeng kembang. Sedeng mekar. Akeh lantas itu bulilingan kénten. Inya wantak kisah biasa ya bunga teketan niki saput kewah tiang apa kebajang. Ngejang kadang bang, no. Ngejang kadang kan bang. Ngatat bahasa aja bang, padang macepok. Mangkin aduh mun ne bang tiang nika napi kedana. Ne bang tiang nika kenyem manis bang tiang. Ratu dija ngalih setobot lah pabrik ne mati 2 bulan pun mabeng. Dan uning kenyem manis tiang nan. Kan kene kenyem manis tiang. Ampura, sekaa gong cang ten uning nén kija manis tiang. Kéné, Gung. Tinggal kenyem manis, Pak. Kenyem memedi to. Ratu. Panggih tiang lantas pamedak sareng sami riki, Ratu, mula jak gemu riki buminé riki ring Serapahan ki. Ya, Serapahan. Oh, Senapahan iki, Ratu, terutama ibu-ibu aéng mokoh-mokoh gitu pun. Ratu, apa ya, Mama? Apa ya ajang-ajang gitu, macam yang apa ya ajang-ajang buluk barang ya. Kéné potong tiang cara terang metrik, kéné to. Ratu, né tepuk tiang mapayas, sang jegég-jegég tepuk. Sangkan tiang nepuk, nak jegég-jegég, Bu, tiang dot nuut bajang-bajang, loh, loh, cara jani, cara mangkin, itu kénten, Bu, kang ngurus iba, Bu, kapah-kapah ke sablon, ke salon. Kang ngelurus bok, napi adan to? Ah, rebonding, napi adan to? Kéné basa rebonding to. Ngetawa ke kepal-kepal bok tiang ke tukang salon to. Ya, niki kita rebonding bok tiang, Bu. Niki grinding bok tiang. Yang penting kan mesin ding. Banten didian kan kene ngemel-mel, kena wénten ajak tiang atur yayasan, mangke dija ya lakona dadong tiang né, penglingsir tiang né. Dadong. Dong. Ya, mangkin ke zaman sampun maju nggih, Bu, nggih. Mangkin zaman laptop, zaman HP, pang idang ma-Facebook. Ibi mapisakan tiang panakné konden TK semeng, pang idang ma-Facebook, dundun mémén semeng, Bu, Bu, Facebook, Facebook, Facebook. Seduk bajang tiang, Bu, kan semeng. Kan telepon tiang dadong tiang. Tiang nyemak telepon di nyonyo. Nyonyo tiang seni. Nyonyo ibu orang. Silih, Pak. Banyak kan lupa. Tadi saya nyilih-nyilih ke coba kenapa? Tiang nyemak telepon ya. Dia nak ke biong depan ramai. Biong, katanya apa ramai. Ya, satu, dua, tiga. Yo. Ya. Punya bungut ke biong. Gamal nak gedé serang, aduh. Ayo. Cuman satu, dua, tiga. Oh, kan bagus ya. Apa cintanya? Apa yang capek Nokia, Nokia, as kartuné, as. Coba yang ngasih as ya, nah, cek, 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 deh, terus yang as, oh, orang bawa as kartun. Ganti tiang, Bu, mémén tiang jumah, selesai nganggon. Nah, jumah tiang nak luung sinyal orang kan mémén tiang, kartu kéné anggon ke mémén tiang jumah. Kartu smart, smart. Bénjang wénten kartu jepret. Sing lucu. Ya, bebak ya, satu, dua, tiga. Ya. Halo? Eh, makejang kenapa lo? Ya, nak nyambung. Cek, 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 cek. Tit, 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 telalit. Entut, entut. Kelentut, kelentut, kelentut. Nomor yang Anda tuju sedang entut. Ampura, Bu, uyak entut nomornya. Ané bensin. Cek, cek, cek. Tit, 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 telalit. Entut, entut. Halo? Halo? Ya, nyambung polon, Bu. Halo, Bu. Halo, Mbak. Aduh, selamat malam, Bu. Selamat malam juga, Mbak. Siapa di sana? Di sana siapa? Di sana anak malu, nah. Loh, yang nelpon di luar itu kan Mbak ya. Oh, iya. Perkenalkan dong diri Mbak. Ya, Bu, maaf, Bu. Anu, Bu, di sini saya, di sini, di sana siapa? Oh, di sini juga saya, Mbak. Yang di sana saya. Ya, di sini juga saya. Di sini saya, Bu. Yang di sana saya. Di sini juga saya, Mbak. Aduh, bengkung, Ibu. Di sini saya, di sana kamu, dadéné, Bu. Ya, di sini saya, di sana kamu. Saya di sini, kamu sing. Saya juga di sini, Mbak. Aduh, kan teka semang, sing berangkat-berangkat nelpon, ngebolak-balik, ya kan. Halo, Bu. Iya, Mbak. Aduh, siapa? Siapa? Man benar nih kamu. Oh, maaf, Mbak. Mungkin Mbak ini salah sambung. Ini hotel di Tanah Lot, Mbak. Ke Tanah Lot lah, kon. Pantai kencang nginap kan, kon. Halo, Bu. Iya, Mbak. Aduh, saya mau menginap, Bu. Saya kemalaman, Bu. Oh, Mbak mau menginap, ya? Ya, saya mau cari kamar, Bu. Ada kamar di sana, Bu? Oh, ada, Mbak. Mbak butuhnya berapa? Dua butuh saya. Ya, dua, dua. Dua, Kak, dua, Kak. Mbak, maksud saya nggak begitu loh, Mbak. Butuh kamar gitu loh maksud saya, butuh kamar. Yang kamar mesti butuh. Halo, Bu. Ya, Mbak. Saya tidak memerlukan kamar mesti butuh, Bu. Maksud saya membutuhkan gitu loh, Mbak, membutuhkan. Yang butuh mam. Kemang, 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 ya. Memerlukan gitu loh, Mbak. Saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan medang di sana. Oh, gitu, Mbak. Di sini kamarnya macam-macam, Mbak. Gebuk bunguté, Bu, da macam-macam gitu, Bu. Maksud saya di sini kamarnya bervariasi, berbagai macam tipe gitu loh, Mbak. Oh, tipe yang bagaimana? Kéngkén kan ada, Bu? Ada tipe yang double bed, ada yang single bed, ya, ada yang tanpa bed. Oh, nak mau bed-bed kamar. Kalau ada kamar yang mau gobed aja ya. Oh, gitu, Mbak, ya. Kamar yang gimana, Mbak? Yang mau gobed aja. Itu ya gedang baru mau gobed. Harganya, Bu? Harganya juga bervariasi. Yang kalau double bed 1 juta per malam, yang single bed 500.000 per malam, yang tanpa bed 5 kali majujuk, Mbak. Yang plus majujuk. Kalau kamar yang gratis yang tidak maya-maya ada, Bu? Oh, Mbak mau yang gratis ya? Ya, kalau ada kan ulang-ulang nanti sana sih. Oh, ada kok, Mbak. Mbak mau ya? Mau ukurannya, Bu? Nah, ukurannya minim sekali 1 kali 2 meter aja, Mbak. Itu dah ukuran saya, Bu. Saya sendiri kan pulas di sana. Oh, gitu, Mbak? Ya, di mana, Bu? Oh, dekat kok, dari Pura Dalem itu ke barat. Nah, setelah di barat Pura Dalem ada ke selatan, ke selatan. Nah, sebelah kanan kiri ada Pura Merajapati. Nah, di sana ada kamar 1 kali 2 meter, kedalaman 5 meter, Mbak. Silakan istirahat selamanya, Mbak. Bang, Bang, semut. Ula, ula, tiba. Ula, ula, tiba. Halo, halo, Bu. Iya, Mbak. Kalau bisa Ibu aja dulu macelempung di sana. Anu, Bu, sekalian sama keluargamu. Oh, saya duluan ya? Ya. Oke, setelah Mbak ya. Ya, iya, iya. Malah ada, banyak nih, nih. Wéh, Dék Rai Balang Sangit, Dék Dadong Rérot, Dadong Rérot, né nyén kadén né? Aku kadén nak nyén dong, meleneng munyi di telepon, dong, engal-engal dong, di bantos kena dadong. Nén, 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 Dadong ini kapar, lalu malu sok mén cupi ya, Dék Rai. Nah, kéngkén jadi itu engal-engal jentong botos yang gini dong. Nah, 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 jani antosé lah dong, kok pesu jani ke kanan. Ada, ada. Ada, ada, ada. Ada. Ada, ada. Ada, Bang Jamet lepot. Ini uyang ini dah dong. Delongan ya. Ayo mula lo ngigal pas yang bocor ini kapar mén cupi ini. Ini rambut kapar sama barang yang bawe. Tiwas aku misi napaan ini. Leak ibu gun. Oke, let's go. Angkit, bangun, beng, ngigal. Bocor, ngigal, tenang. Kapak, kapak. Nyong, nyong. Yakin dadong pang majujuk angkuk-angkuk keluar bon. Satu, dua, iya, Pak. Jebret, Bapak, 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 Bapak. Top, top, top. Ayo, ini bong, jadi ke depan tengah. Eh, bersuara, bersuara. Jangan. Insap, ya, top. Gitu. Terus, aja terus. Tahu nak gitu yang lagi ngeliat tuh, ingat di nyetrum gitu, bunga mati angsap, Bu, gitu. Aja aneh, aduh. Mak kapar main cukri komplain ya, kan? Dia pada dong uling, kan? Dari jalan yang penyanyi. Lalu gini, jangan jadi pecelen. Eh, pecalang. Aduh. Udah, udah. Wéh, karpet tadi itu mah. Tadi itu mah kecuh. Aing pegelaan. Aing jorok ya. Taga, Jero Desa, Gusti Ngurah Darwayasa. Nang Yanti. Layak ibu ke dini atau sing kayak ngemang nasi apa? Kok peno ke mai bungkus latihan aing nasi bungkus ke dini atau sing ruang dong kok. Keto nyén Cina bakti yang suba Ida Betara tedun napak pertiwi. Heeh. Yang ini adalah merupakan suatu kekuatan mempersatukan khususnya di Desa Adat Senapan ini pang pakedék pagenyung paras paros sarpanaya. Tepuk tangan kepada kami. Lalu di tiang boleh ngayah dadong rérot nyampe kele bangko. Boleh tiang pemelen bahasa kilo suksema, majeng Pak Made Damri, Pak Made Sumo. Mapunia niki Ida Betara tedun napak pertiwi, yan sing Pak De Sumo kajang ni nyumang, mai suba nyumang celuluk rusene. Nah, madak-madak pang De, Pak De Sumo sing adi celuluknya, nah. Ah, yang dadong madak semua yang kene ke masyarakat, mane yang tadi DPR dadong masih jang di Prajapati, jangan kusuk kado tenang, kan. De Sumo, De Sumo. Yang udah ada upah dadongnya, nah. Ratu Betara ring ajeng niki titiang di dadong rérot polih ngayah mangkin, dané jero mangku pamekas, mangku Madé Sukado, dundung daro nak pragina masih punapi jantuknya yang pang lais ngigel dané pang rahayu jak makejang sareng ngrasiti bakti ngiring astawang sareng sami. Tri kekrana pariang pawong palemah pang majalan. Para bekomplain anu krama dini. Dadong léak ibun né, ijo kayak mau badé jani né. Tunduh ke bakat pakai mesin mau bangun berisin. Nah, sing kéngkén nak melo éntan ke manggung nak. Celebingka betén biu belan pané belan paso do kéné do kéto kéto ada nak dot pun jadi cén layar itu kanggo semua balik di layar eh. Nak cang langsung kéto kéné cang mau bakti dumun Ratu Betara iriki ring Pura Kayangan Tiga pusat Desa Landalem. Taler ring Taman Deci, kawaga jero mangku Dario. Ten wénten krama nangkil mrika di Tumpak Landep. Dédané sareng sami lénak di kayangan mesti madué bejinya daun né. Yang lebih selamat barak kena wang beji ini. Dédané kena sing mang kema bawa dalan Tumpak Landep. Élinge masih jauh masih mrika nggih sampun kutang Taman Beji ya nggih. Niki Taman Beji itu pengelukatan mrika. Saning leteh. Dasa mala trimala dianggo sarira né sakit medis tawi non medis itu nunas pengelukatan. Énggalan nunas. Nah, ini berapa anu? Nah, ijo nak kéto nah, ati ini mau eh. Yang berkonsentrasi nu. Lo ingat apa nyi? Nah, apa ngitam apa sing bocang? Nggih. Ngidam cang apa sing cang tepuk. Pituwi ngidam mata, mata ketiga né adnyana nepuk eng. Buka adnyanane. Adnyana ya jumah ya mabalih sing. Hah? Adnyana. Oh. Ya jumah ya. Adnyana kena nyi ya. Ngan, ngan, ngan. Ah, ngaturang bakti. Konén makedék. Walapan antuk puja lan mantra titiang majeng ring dané mangku Trukai Tri Kayangan. Tapi pukulan dané jero mangku Madé Sukada, dané jero mangku Dario, jero mangku Gusti Ngurah Sunario. Sareng dadi tiang, makin titiang. Andai ku tahu. Mantra lagu apa aja bisa, yang penting serada bakti kita yang utama adalah keikhlasan, ikhlas, ikhlas gitu ya. Oke. Nah, atur mantra. Mantra. Ada dong bahasa Indonesia. Heeh. Ini bahasa Bali. Oh, yang bahasa Bali. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku. Bin pidan kal matén dadong tiang. Sing ada misi dadong lho. Apa to orang to? Kapan tiba ajalku? Oh, bén pidan kal matén tiangé. Oh, kan nyi mati malunan. Ula-ula timpal, ula-ula timpal. Ku akan memohon. Tiang lakar mapinunas. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Mudah-mudahan ida dané sané wénten iriki wénten ada dalam keadaan sehat walafiat dan kirang punapa-punapi. Patut. Niki wénten dadong tiang kari idup niki bet sajan tiang ibu-ibu niki. Badanipun kena yén tiang ketolong bangko jebos. Tolong bangko pasal cara ijo gitu. Mat ngubuhipun cing, nyi ngubuh dadong apa dadong ngubuh nyi? Jelema léak, ibu doang. Ibu terus abanan ibu madan jelema léak. Dek kéné mang contoh kén alit-alit tuh. Pang nyontohin jak mak apa tuh pang tiga dadong kalau ngebangké. Lé dong ngadeg kéto nyontohin kén alit-alit tuh lagu pang pakedék pakenyung baras baros sarpanaya. Pang sing uliané raga uyut di masyarakat. Iraga patut numbuhang rasa tresna cinta. Oh, cinta. Tresna kényén? Kényén? Ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, ané marupa kekuatan Ida iriki napak pertiwi. Napak pertiwi. Kaping kalih ring semeton iki pang pakedék pakenyung paras-paros. Kaping tiga ring lingkungan iki mangda sida asri ring senapahan. Makané sakadi gending né Ida Bagilas dengan judul Cinta, iraga numbuh rasa tresna, yén betresna masih damai idup. Oke, itu dah. Lagunya The Baginas, Cinta, CINTA. Oh, lagunya The Baginas. Apa? Baginas. Nas nak bagi ngobrol apa lo aneh? The Baginas. The Baginas. Baginas. Isin dia. Baginas, Baginas. The Bagindas. The Bagindas. Cinta. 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 Memotivasi semangat adik-adik sama kejang. Ya. Pang tresna kén nak tua, kén i dadong, kén i pekak, kén i mémé, kén i bapa. Nah. Mangkin ja dua raga dadi panak, korén karuan yén dua kén rerama. Rerama bisa ngaé panak, panak sing bisa ngaé rerama. Oh, kita nyentuh anak. Kalau mitis bejepok sing bisa ngaé rerama. Anak yang hebat itu bukan anak yang menjadi pemimpin, anak yang hebat itu bukan anak yang berpenghasilan jutaan miliaran rupiah. Anak yang hebat itulah anak yang bakti kepada orang tua, anak yang suputra. Nah, nina bakti kén nak tua mananya nah. Anak yang sutra. Oh, karena dadong mangkin cinta. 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 The Bagindas. Bagindas. Nah. Bagindas. Tuh. Ini apal? Apa? The Bagindas apal? Apa? Ini begini nih. Dadong tiang bahasa Bali. Yang bahasa Indonesia. Dadong bahasa Bali. Lagu Cinta. CINTA. Lautan. The Bagindas. Nah, betul kan ya. Wih. Kita magening. Cinta. Tukang keyboard mengkap si mandongos. Oke. Nah. Cinta. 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 Nah. The Bagindas. Nah. Bedanya. Nah, jani, jani. Berapa kali ku harus katakan cinta? Berapa lama ku harus menunggu? Di ujung gelisah kini aku, tak sedetik pun tak ingat kamu. Namun dirimu selalu begitu, acuhkan ku tak mau tahu. Lu, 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 kéngkén kena lu aja, Cang. Lu lutung lu. Lu, lu ba, lu. Lu lungsir lu. Lu, lumpiang, lumpiang. Ada kéngkén kena nyitu. Wéh, bedik-bedik nah raga omong ngatiang itu pang cara masanti, ya, ngatiang pesantian. Contohné, ana sira ratu di, biar rengok, muntuk kan baik. Inggih, wénten kocap sang praratu luwih kéto bedik-bedik, ngerti nggih bedik-bedik? Sing ora aku san bedik-bedik, kata. Pang cara pesantian Bali, sedikit-sedikit, you know? Yes, yes. A little, a little, you know? Yes, bahasa Inggris dong. A little, a little. Ya, little, little, little. Hah? A little, a little. A little, little, a little, little. A little, a little. A little, little. Bagindas. Bagindas. Cinta, CINTA. Bagindas. Nah. Habis kan bungut pokoknya, nah. Berapa kali ku harus katakan cinta? Kaping kuda kadén. Sampun ngorahang tresna. Berapa lama aku harus menunggumu? Ping kudang lemang tiang sampun nyantosang. Di ujung gelisah kini aku. Di muncuk, di muncuk, di muncuk. Di ujung gelisah kini aku. Apa ya gelisah di muncuk, di muncuk. Di ujung gelisah kini aku. Apa ya gelisah? Di muncuk, di muncuk, di muncuk. Apa ya? Di ujung. Ya, coba Bang, lu berpikir ada nalo bahasa Indonesia apa ke bahasa Bali? Apa ketonyang di muncuk? Oh, di muncuk inguh tiang jani. Ujang di muncuk inguh. Di ujung, di muncuk. Gelisah? Inguh. Ujang di muncuk inguh. Coba takon ibu-ibu, ini sanja jadi muncuk aja bapak nih, inguh ya. Di muncuk apa? Di muncuk jauh penguntik yang turun tensiné. Di bawah 100 tensiné banget, cutian vitamin, merja di muncuk jauh. Yang tani kan muncuk cuntik yang, aduh, kasihan deh lo. Aja di muncuk inguh tiang jani. Tak sedetik ku tak ingat kamu. Sing abadi sing san ingat ragané. Namun dirimu selalu begitu. Nanging ragané setata kekéto. Aduh, kan ku tak mau tahu. Apa ya, Jun? Cenawang aja. Apa aja? Aja kan sing nawang. Umat boling periané nawang. Apa aja ngerti? Ini aja, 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 aja. Ya, begitu. Aja sama dengan cuek, ya nak cuek ini. Cuek, oke. Ya nak cuek. Makipakan yang sing nawang. Ya, makipang. Coba ini aja jangan dong, kan? Makipang. Ah. Aja dah. Ya, dong aja, ya, ini. Yang jero mangku aja, jak karang banjar. Makipakan. Ibu aja, jak bapak ke jauh. Makipakan. Bajang-bajang dulu, dulu aja, jak punang. Makipakan. Aja, jak penari anu penabuh. Makipakan. Ah, suat mantu, longkong banyen. Terus. Oh, jak kadong, bobo gitu, bobo. Nah, nah, longkong nyen. Makipakan yang sing nawang. Luka, luka, luka yang ku rasakan. Bareng, bareng. Waktu abang nang ini contoh, alus sedek dah berong orang. Apa? Luka, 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 korek, kor. Apa? Mau tatu, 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 ane rasayang. Bertubi, tubi, tubi yang ku berikan. Majajal, jajal, jajal, ane kasayang. Cintaku bertepuk sebelah tangan. Terus nane makapak asibak lima. Tresna apa makapak asibak lima? Cinta sama dengan tresna. Bertepuk makapak sebelah tangan. Asibak lima nih. Lima ben sibak di sini, ingin bertepuk dua. Terus nanti yang tua tepuk padi, nanging tiang waras dengan miluwungan. Bertahan satu cinta. Ngoyong abesik tresna. Bertahan satu cinta. Coba mak tu, apa, si, apa bahasa Bali ni? Iya, apa bahasa? Nak besik-besik ada tu. Ada ini belum, kadang biar tamat sekolah rakyat, kadang bisa maca. Ini cara bahasa Indonesia, kadang abjad A sampai Z. Bahasa Bali nyastra ada ni. Ana caraka data data celaka. Telah nak celaka. Apa? Bahasa Bali tu nak bahasa ibu. Dah tahu ya bahasa Bali. Dia kau orang ngelah sayang bahasa Bali nak raga ngelah. Dah tahu ya, ya. Kenapa ada tu? Ana caraka data sawala maga batanya. Ya, ya, maga batanya ya. Magobang apa jayanya? Ah, berarti si magobo ya. Magobang apa jayanya? Jaya si magobo. Ah, yen ca jangan dulu tadi. Oh, yen ca jangan dulu tadi ci. Ci. Bacane ci. Ngoyong abasik tresna, ngoyong abasik ca ulunata. Ca jangan dulu tadi. Ci. Tadi jang. Ca jangan dulu tadi ci. Jang cang ko ci. Nak mula sastra ca jangan dulu tadi. Bacane ci. Ci. Patut kan sastra lenan. Na jangan dulu tadi. Ni. Na mulu ni. Yang la jangin ulu dadi? La jangin ulu li. La mulu dadi li. Nah. Yang li maulu. Wah. Sastra kéto. Wéh, Balang Sangit, yang ba la mulu li bacané, yang suba li ba jangin ulu bén. Wéh, ujang sing jangin ulu léna. Iya. Apa pantas ni maulu? Aduh, nenek. Aduh, mewah lagi, lagi, lagi. Ya, apa mula boleh kita bungut lewat kan? Kalian boleh lewat, aman deh, boleh, boleh, nah. Lagi, lagi, menunggu Ida Betara, sawetara 20 tiban, 15 tiban ka jero mangku nggih. Tenanan apa pertiwi kanti pensiun dan jero mangku nak ida ke bungut pidan tu. Jadi yang sing kelugroh nyen pengayanan manajer dan jero mangku jangan harap akan bisa labda karya. Manajer mohon izin dulu. Lagunya Ridho Rhoma, Menunggumu. Ijo. Hah? Menunggumu. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Makelo suba tiang mangantosan atur rauh ragané. Bangsat ni. Udah mesti tegak-tegak gitu. Iya, di TV namanya si Panya Maria, jangan kita, kita Panya Maria maksudnya. Wéh, yén apa nyampe mining, yén lalu tuh degak-degek bes keras. Heeh. Alus mah ben bedek. Kéngkén. Bukankah, oh, doa, nang riak begitu. Bukan, bukankah. Banyak peminim. Ya. Banyak peminim. Banyak peminim. Benar. Kuang ben. Kuang ben bedik ya? Ben bedik ya. Kuang, benar. Bukankah. Ben kuang. Kuang ben dik, kuang. Kéngkén dik cang banyak peminim ya. Bukankah. Kecunak bungut bungut doang sana. Dah, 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 kecunak cang bisa ngecung baca kok ini. Alus, nah, sekarang dah ben kan ke. Benar. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Tusing ké ragané sampun semaya iraga matemu dini. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu ku tunggu. Kerauhan. Aduh, jangan mesti kerauhan. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu ku tunggu. Kerauhanmu. Siapa-siapa, Yuli, Bo. Itu nak itu datang kerauhan, datanglah meriki ja. Oh, meriki ja. Kedatanganmu ku tunggu. Kemerikianmu. Kemerikian, kebebekan, kemerikian, nah. Meriki ja aja, Bos. Ida Betara pacang ngedun dapak pertiwi, lagu dini mapupul. Apa kranane kéto? Apa krana? Demen gadoh sangkal magending-gending dini di Dirah Diraja. Mangkéngkén dong. Ngiring sira yang sinuhun walunating dirah. Sampun kaloktah. Nah. Kan kéné sing ngranjana, Raja Léak, Raja Desi, dini Dirah Diraja. Raja dong. Yan ba mamarek ngajak nak uning kén Luh Nesti, Darma Pangiwa raga pasti harus malajah. Ya, malajah. Pang sing kasép. Oké. Tangkil ring Ida yang sinuhun jani. Oh, jani tangkil. Bener, lan lautang-lautang tegak ngipan. Kalih, kalih, kalih. Pang sing raga nang nyinayang. Sukané dini raga ngaturang bakti. Singgih Aratu yang sinuhun. Pidaging durus, durus medal, Iratu makenating dirah. Durus titiang sampun sayaga nyanggra ri sapamijilan Iratu. Rangdaning dirah. Langsung panglaraken semati. Anghop titiang. Mampu. Ngéng matan. Matan tiang, matan tiang. Penyurianan itu. Penyurian ratu, ratu bersinar, bersinar. Ayu, ayu, kita muji-muji. Tiang, tiang muji. Ten, ten, tiang ten anu muji-muji ten kal ulangan umum. Muji, nang muji to, Pak Guru. Muji. Ya, pas ngajum, itu sesuunan gitu artinya. Oh, ngajum, ngitung tiang ten ngajum, mula kenten anu. Sesuun tiang benar. Wéh, sampun. Betul, betul, betul. Pesekan cara uling kena nyikin munyin ini. Sekan sampun, sampun. Pang kéngkén nyi bani. Kéngkén tiang bani. Bani tabrak motor. Tabrak motor mati, bani. Bani tabrak motor mati. Motor mati bani, ya. Cang sing. Sangit ayu kita kepancukan lawan sing tuan. Nggih, nggih, nggih. Ampura, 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 titiang, titiang macanda. Wantah sangkaning garjita puniki sangit sareng titiang. Nggih. Mungsung suwun Ratu Hyang Sinuhun iriki ring Dirah Diraja kasub kawidama, kasumbung. Kasumbung. Kalopah. Aja dong. Yan tuning mangkana ya tulis ayu raja. Oh. Ngeduh, ayu mangeduh. Inggih rikapan titiang pacang doh. Masa duran doh titiang sareng kalih. Ayu nunan paring makan sira tuan kami perayat. Kemudian perwujudan ini satu. Inggih, durus, durus, durus. Mamargi lumampah palungguh Ratu. Sing ada bani makelisikan. Gumatat gumitet. Makejang lamun akedik nying, lamun atunggu sing ada pamakelisik begitu kawibawan Ida. Nggih. Nggih, titiang arep tu. Oh, apa iya tu margi kalian mangkat? Apa ané ngranayang? Napi sané ngranayang punika? Menawa sakti di ulun sama-sama muang baku wiru ke situasi. Mirip sangkaning kawisésan Ida Hyang Sinuhun. Tuh, jeneng mirip ngranayang cekerep sirep, makejang sarwa gumatat gumitet. Enak. Minawi astri kang jadi. Anuh jasa ngapus kita arep lakar kaya nang Ida, kita yén ngapus sakti tuan. Ri kang sesamuan menawa dalem sastra. Mapageh déning ajaran sastra aji, sastra-sastra, dasa aksara, panca aksara makejang sampun pacang. Serius kasidan silut panca, waning cepaken katin kanang sastra. Aji pangiwa kaputusan aji calonarang. Ri sampun palungguh Ratu.